Đánh bóng, chạm tay trắng của đội tuyển số 1 đi ra ngoài, đổi với điểm cho đội tuyển số 9, 1-0. Đánh bóng chưa qua lưới, đổi với điểm cho đội sản xuất số 1, 1 đều. Đánh bóng dưới vạch 3 mét của cầu thủ số 9 nhưng không qua lưới. Điểm cho đội sản xuất số 1, 2-1. Đánh bóng tốt. Tiếp tục điểm bóng cho đội sản xuất số 1, 3-1. Lên trước, thua sau. Đánh bóng trên trắng. Đổi điểm cho đội sản xuất số 9, 2-3. 2-3. Băng gai, chỉ đó thôi. Đánh bóng chưa qua lưới. Điểm cho đội sản xuất số 9, 3 đều. Cầu thủ số 2 của đội sản xuất số 9 đánh bóng ra ngoài, đổi với điểm cho đội sản xuất số 1, 4-3. Đánh bóng không qua lưới. Đổi với điểm cho đội sản xuất số 9, 4 đều. Anh Thịnh thì là anh điểm trực tiếp hay không được? Anai bịt. Đi ra ngoài. Chung tay thôi. Ơi ơi, gì vậy chứ? Đưa video lên. Chung tay rồi mà điểm 1 vậy chứ. Bóng chưa qua lưới. Điểm cho đội sản xuất số 1, 6-4. Anai quay ông bịt, chu bịt anai, lŏng 3 mét, 3 mét mơ̆n anai. Năng tơ ñu anai. Ép chu bịt đập điện. Lê. Sản xuất số 1, đánh bóng chạm lưới. Đổi với điểm cho đội sản xuất số 9, 5-6. Điêu cho chăn đấy. Tông tay nó lại dơ ngan rồi. Chăn dơ ngan rồi lại đập ra ngoài vậy là. Ơi giời. Ñu kơ mă ñip, ñu kơ. Ê, số 10, plei klin, ñu kơ. Kơ ƀu đuaĭ ôh, kơ tơdang ñu čăm mă ngăn tăp, mă pran ôh. Mă pran anai. Tăp năp, ê, năp. Rồi, trong sân, trong sân anai ñu đăp anai. Bóng tốt. Ƀu ngui biă ñu anai, đăp. 7, 6. Đăp ê. Ơ, tal ƀun ôh năm ôh. Yua đi. Ñu ƀun yua ñu. Ñu dŏ năng ñu blŏk nao ta kơ ñu. Đánh bóng tốt. Đội tuyển cho đội sản xuất số 1. Bay đi. Điểm này, điểm này, điểm này. Ý, đó là hay bên này này. Phát bóng không vào lưới. Đổi điểm cho đội sản xuất số 9. 8, 7. Đánh bóng tốt. Điểm cho đội. 8 đều. Đổi về điểm cho đội sản xuất số 1. 8 đều. Đánh bóng đi. Đánh trong sân. Điểm bóng cho đội sản xuất số 9, 9, 8. Tơ, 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 yơh, yơh. Anai pô ta kơ sang tăp đi. Nhóm bình thường ý, chắc là lấy. Bình thường, bình cam mà này. Bình cam này. Ngang điểm rồi. Rồi. Điểm ngang ngang. Ngang bên ti, ngang bên này. Bên chui thắng này này. 10 bên ti gạt ñu đang mình, ñu gạt mình rồi. Bay học xong lúc 4 giờ 56. Ya kơ bên anai sĭt đăp ƀơ̆ng ƀơ̆ng ñu, ƀing mă mă kơ con đăp ƀơ̆ng ñu hăn aja. Bên ti. Lúc này hai đội đang giành nhau từng điểm một. Bóng chưa qua lưới. Điểm cho đội sản xuất số 9. 11, 10. 11, 10. Ngoài, ngoài, ngoài. Đánh bóng ra ngoài. Điểm cho đội sản xuất số 9. 12, 10. Ơi, trọng tài Tuấn ơi, Tuấn. Ơi, Tuấn ơi. Lúc mày trọng tài chưa? Ôi, hay lắm đấy, trọng tài Tuấn ơi. Ê, bố em có. Gọi là chim mà đúng không ạ? Ôi ơi, trọng tài thế này được rồi, không được rồi. Vừa nãy mình mới kết quả không muốn à? Sụt tay đi nữa. Bây giờ là 12 điều. 12 điều. Ôi, tao lên. Ai, well, bộ, bộ. Mă, trọng tài, mă, aja. Năm ô, đuaĭ jĭt năm ô, tang bơ̆n anai. Hăng tai bơ̆n anŭn. Ê. Rồi. Ơ, anai čơtăp tăng, rê anai jul, jul. 3 mét luôn. Giờ đây cũng là tỷ. Hăng glai đăp, hăng glai mă, đăp ngui rồi. Glai, păk hăng gini, păk ui. Ngă ngă, điểm anai, anai, thâo krăn anai thắng thua anai. Cầu thủ của đội tuyển số 1 phát bóng ra ngoài. Đội cầu thủ của đội tuyển số 9. 13 đều. 13 đều. Bóng chưa qua lưới. Điểm cho đội tuyển số 9. 14, 13. Chắn bóng tốt. Điểm cho đội tuyển số 9. 15, 13. Sao mà đứng bây giờ mới nói là Bóng ra ngoài. Điểm cho đội tuyển số 9, 16, 13. Đội tuyển số 1, xin tạm dừng huấn luyện. Thủ số 1 ra sân và cầu thủ số 3 vào sân. Dân không bộ, dân sự mưa mà chụp điện thoại. Bơ̆n bĭt ƀăng su, hi su rơkeng. Su bĭt đăp đi. Rơkeng brah bih keng anai khun. Kon mă. Thôi. Phát bóng. Đội bóng. Đội tuyển số 1, 14. Lê Hịch như lên. Bóng đóng chạm tay trái, đội tuyển số 1 ra ngoài. Đội tuyển cho đội. Điểm cho đội tuyển số 9, 17, 14. Ôi. Bóng tấn công, nhưng không thành. Đổi điểm cho đội tuyển số 1, 15, 17. Cầu thủ số 9, bóng. Đăp bê tam bơ̆n anai anai. Điểm cho đội tuyển số 9. Tanh đe điểm bơ̆n anai anai. 15. Không sợ bơ̆n anai. Kơ kai điểm ngang ngập như anai, bơ̆n anai. Điều tay. Điều tay. Kâo ngă bĭt anai. Cầu thủ cắt bóng không qua lưới. Đổi vị trí cho đội tuyển số 1, 16, 18. Cầu thủ số 1, cầu thủ số 3, bóng vào sân, cắt bóng ra ngoài, đổi vị trí cho đội tuyển số 9, 19, 16. Amai, amai, đăp lah. Điểm cho đội tuyển số 9, 20, 16. Păn sô anai, năng anai pran yang khra jih. Pran jih kơ pran tao anai. Pran yang mă dua anai. Đăp đăp bai gô. Ujat ñu net kơ pran ñu biă pran khra čing. Đăp khra biă čah blông, čah blông. Đây có Hồng với Khải đây mới sợ à. Bê, bê. Đánh bóng ra ngoài. Păn sô. Bê, bê ră ñu yua tơm ƀôn anai ăn mă, ƀôn lu anai ăn. Ñu yua anai, năng ñu yua ngăn ñu, yua ƀôn lu mơ̆n tih. Đăp biă. Alo. Ta ñu đăp ñu bê, mă lĕ ta ñu đăp anai. Bê ră ñu yua đi. Bình luận. Tơ̆ng lĕ à? Bên đội sản xuất số 9 chạm lưới. Điểm cho đội sản xuất số 1. Đội chính xong cho làm máy tính, làm máy tính. 18 04. Ôi. Điểm ñu ngăn cho kơ ta ih, bên đây ih. Hiệp 2 là 19 21 rồi. Ôi. Ông yŏng răng ăn ñu. Ông anai bĭt đăp răng sum anai, ya ñu ƀu gĭt bĭt tah anŭn. Ai ñu. Hăn thoi. Bĭt ƀu brơi ngă bơlông ih. Ñu bĭt ƀu brơi ngă bơlông. Hăn cho anai, ñu ƀu ngă hăn ta kơ. Ôi. Hết rồi, gần hết điểm rồi. 23 19 mà 24 này. Tôi xa tơ̆ng. Hả? Rồi, kết thúc. Kết thúc. Đánh bóng tốt. Như vậy là ở set thứ hai, đội sản xuất số 9 đã giành chiến thắng với tỷ số 25 19.